Amaq me ie sakit tene. Buq boyaq kembe amaq me sekali, buq ndeq mendait laun nyengken sakit. Tejawab siq saq nine, "Ampure beleq-beleq niki. Salaman kejok dengan toaq. Aku wah tepesen siq semame ndeq kanggo sugul balen ni. Buq salaman beleq ah, maap ojok dengan toaq ndeq kemauq yaq lalo." Oleq niki. Di hari selanjutnya, beberapa hari selanjutnya, sekarat dengan toaq. Dateng mangkin perwakilan niki jok saq nine niki. "Amaq me nyengken sekarat tetu," ninte kene. Karing naq mate doang, amaq me sendeqman mate mane-mane, yaq mboyaq amaq me sendeqman mate. Adin saq kamu jari anak sendeqman mate, muq mengat anu, amaq me niki sendeqman mate. Saking siq taat, siq bakti jok semame niki kan saq nine niki. Ampure. Tunasang, beleqang, maaf, seribu-ribu maaf kejebak dengan toaq. Uning tepesen siq semame ndeq ketebeng sugul leq tempat ni lamun ndeqman oleq lalo bejihad. Oleq wah dengan niki dalam keadaan gagal, ndeq mele. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kali sekali tiang ulangi ibu-ibu agar lebih semangat lagi, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ay bi da'watihi ila yaumil qiyamah. Ampure yang dewek tiang hormati, Al-Mukarram Al-Ustadz Sufardi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memberikan kesehatan dan keafiatan kepada beliau untuk terus berkhidmah, khususnya di Desa Bakan niki. Yang dewek tiang hormati Al-Ustadz Al-Mukarram, para tuan guru, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, ibu-ibu, adik-adik, alhamdulillah yang tidak bisa tiang sebutkan satu persatu, tapi mudah-mudahan kehadiran tiang pelungguh sami leq masjid yang mulia niki, pertama adalah mendapatkan fadilah menghadiri majlis ilmu, mendapatkan fadilah hadir di masjidnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan fadilah silaturahmi antar sesama. Maka melalui majlis ilmu niki, yang pertama-tama silaq tiang pelungguh sami mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas berkah limpahan keafiatan, inayah saq sampun teican tipaq tiang pelungguh sami. Maka nikmat saq beleq niki patut wajib hukum tiang sebagai panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala mensyukurinya. Maka kehadiran pelungguh sami leq niki, niki dicatat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai kebaikan yang sampun nyata. Kehadiran jalan pelungguh sami niki, langan bale menghadiri majlis ta'lim leq niki adalah sesuatu yang sangat besar. Mungkin pelungguh sami niki leq deriki ite tokol-tokol biase dengah dengan ngeraos, dengah dengan baca Quran, ataupun dengah dengan selapuq unin ngeraos niki dengan kebaikan, yaq tengerti ataupun ndeq tengerti niki tetep temauq bagian kebaikan. Jarin yaq dateng pelungguh sami tibaq majlis taklim niki, lebih-lebih di masjid niki, nenten araq sesuatu yang negatif. Ndeq naraq yang ndeq bermakna, tidak ada yang tidak akan bermanfaat. Jarin melalui majlis ilmu niki, tentunya tiang mengajak, lamun de bedoe bije jari, lamun de pelungguh niki bedoe pegawean, maraq sampun basen niki al ustaz baruq niki, bahwa niki pengajian niki dua kali dalam 2 minggu sekali. Segerah tite yang ndeq mele, luangkan waktu tite paling hanya sejam, 2 jam leq majlis taklim niki untuk tepade bareng-bareng tokol dengah Al-Quran, dengah hadis Nabi, dengah nasihat-nasihat keagamaan yang akan menyelamatkan tiang pelungguh sami di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq. Bu, segerah taq ndeq mele hanya sejam, 2 jam. Sedangkan niki sekali dalam 2 minggu. Areqan wah niki ibu-ibu nggih. Pelungguh mungkin sibuk lalo bedagang, sibuk lalo jok bangket selama 13 hari. Lalo beaq rizki 13 hari. Berembe tan adeq mauq anak jari teniki sekolah, berembe tan adeq mauq mangan, silaq, ndeq naraq masalah. Wabtaghi fima atakallah ad-daral akhirata wa la tansa nasibaka minad dunya. Laguq ketika jelo Kemis, misal maraq mangkin, kelemaq aru, tuwis pelungguh sami sembahyang subuh, kemudian zikir, sembahyang duha, Bu, langan kelemaq, langan tite siap-siap mangkin yaq keniatan, yaq dateng jok majlis taklim, yaq khususan diriq ke sampai zuhur, yaq dateng lalo ngaji. Nggih. Jadi nenten jadi susah-susah niki yaq berat. Selapuq alasan, terkadang niki ibu-ibu laun. Lamun saq dengan ndeq mele jaq memang bedoen alasan doang. Entah no aku ndeq kiniq tao, entah kene aku ndeq kiniq paham unin, tuan guru tie nyerecoh tutur lain, ngeraos timuq bat lauq dait ndeq tao paham unin. Nggih. Leq kene baraq anak kesakit ataupun saq lain. Akan tetapi ketika hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala masuk ke dalam sanubari pelungguh senamian, maka tiang yakin ndeq naraq yaq berira berat dateng jok majlis taklim. Karena leq majlis taklim, leq majlis ilmu niki, ie taoq tayaq bekel idup, bune yaq jari pegawean-pegawean niki lamun araq taon bengkok sekediq tepelurus. Lamun araq ruen pegawean-pegawean niki bedeng ruen sekediq, ie taoq tepoteq. Lamun araq ruen taon kurang tao tite leq ilmu agame, langan sebab kemudian ite hadir leq majlis taklim, ie bu tetao. Sampai-sampai para ulama menjelaskan tipaq tiang pelungguh sami. Ndeq naq teterimaq amal tite, ie base, ndeq teterimaq amal pelungguh sami atau tiang lah unin nggih. Lamun te ndeqman lengkap syarat rukun saq empat nike. Dakaq tite aran nongkeq sujud bilang jelo, laguq lamun ndeqman sempurne syarat saq empat niki, maka niki diperhatikan nggih. Adeq saq, naka niki araq di majlis taklim yang mangkin akan tiang sebutkan tipaq pelungguh sami. Lamun sampun tesebut niki siq tuan guru saq lain, alhamdulillah. Laguq biase jaq becat lupaq masih. Ape saq tesebut siq tuan guru oneq no? Ape unin oneq? Ah, unin mana? Ndeq keinget. Maka kereng-kereng tesebut masih ndeq naraq masalah. Adeq saq kembeq, lamun tekereng tesebut tedengah bilang jelo, maka informasi niki insyaallah diulang-ulang maka ndeq taq lupaq. Pade maraq kanak santri pondok pesantren saq ngapal Quran, saq berajah kitab. Ye kembeq santri niki bun bau ngapal Quran, bun tao penter leq kitab, karena perajahan niki, Al-Quran niki teulang berkali-kali setiap hari, sekali dalam 7 hari dalam seminggu, 365 hari dalam setahun. Ie taoqn tulang Al-Qur'an niki berembe-rembe ruen kesulit. Lamun teulang perkare-perkare saq solah niki berkali-kali, maka engkah jari barang sulit. Sembahyang niki teulang lime kali sejelo. Laguq kanak mun tegaweq bilang jelo terus, tegaweq ngoneq-ngoneq, ringan idap. Engkah teparan berat. Laguq cobaq tanyaq ojok dengan-dengan saq ndeq wah sembahyang. Serian ie yaq opong gunung dibanding yaq sembahyang. Saking siq berat saran pegawean sembahyang. Lamun ie ndeq girang sembahyang. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, araq empat niki amal niki bon yaq sempurne teterimaq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame niki adalah al-ilmu qabla syuru'ihi. Nggih, Ibu, nggih. Al-ilmu qabla syuru'ihi. Adeq ente taoq ilmun pegawean no sendeq teman gaweq. Site gaweq sembahyang, perajahin juluq embe syarat sembahyang, embe rukun sembahyang, embe saq batalan-batalan sembahyang. Adeq ite ndeq nurut-nurutan. Lamun ite ndeq taoq ilmu, buat ite ngarang-ngarang tan tegaweqn pegawean niki, iniqn kire-kire yaq teterimaq, ibu-ibu? Hah? Ndeq. Misal mangkin pelungguh miaq mbayah jekat. Misal niki zakat harte. Di zakat harte niki ada salah satu syaratnya harus naraq haul kance nisab pun nggih. Bu, wah, aku kebejekat maeh. Wah, yakin kebejekat. Pire simaq bejekat? Ah, baru saya araq sebulan ini, ngono kan. Pire simaq bejekat? Kepeng kene araq semiliar misal nggih. Wajib ye bejekat 2,5%. Bun bejekat, wah, mbe-mbe ikhlas kalian jekat tunin kan. Pire-pire ikhlas aran ite bejekat. Dakaq te bi niat zekat araq 100 ribu belangan saq semiliar ni masih ndeq masan, ye ikhlas kunin. Nah, beniat terus ye bayah zekat. Kire-kire teterimaq zekat niki? Laguq kena ikhlas ke ku karena Allah, ke ikhlas aku bejekat 100 ribu padahal kepeng ni araq semiliar. Apa contoh? Niki contoh pegawean. Ikhlas ndeq cukup juluq. Harus ite taoq ilmu. Nah, niki saq pertame. Ilmu juluq. Nah, ilmu berembe care tepegawean-pegawean saq kenaq di dalam Islam niki mbe tetaq boyaqan. Salah sekeq niki araq di majelis taklim. Ibu-ibu mangkin misal niki saq toaq, ah, toaq niki jari nggih. Ibu-ibu saq inges-inges, nah, nggih. Ibu-ibu saq inges-inges pas ndedare. Nggih, inges-inges. Ah, Bu, mele nie api aran gaweq sesuatu. Mele nie gaweq sesuatu. Laguq ternyate gaweq sesuatu niki ndeq taoq ilmu. Maka niki ndeq neman ie yaq sah jadi pegawean saq teterimaq. Maka hadir leq majelis taklim niki toaq taq dait saran ilmu. Nane bu ibu-ibu yaq kesuruq misal niki, ibu saq toaq-toaq ampure nggih. Silaq ibu-ibu, oh, ni tekene. Bahwa Yayasan Pondok Pesantren Darul Atqiya, misal pondok pesantren tiang saq taoqn mondok niki Febrianto. Dibuka pendaftaran santriwati saq toaq-toaq untuk mondok leq Pondok Pesantren Darul Atqiya. Ha. Kire-kire araq mele bedaftar tebareng-bareng to ngaji, bilang jelo sembahyang, bilang jelo bilin semame. Ha? Araq kire-kire? Taun to simbut mesaq-mesaq besimbut. Mun leq bale kan besimbut kacem due, mun leq pondok besimbut mesaq-mesaq. Mun saq araq simbut malik. Ha? Ndeq temele. Atau sebaliknya, misalne bapak-bapak wah semet, wah baoq, nggih. Buat tesuruq mendaftar lalo jok pondok pesantren nuntut ilmu, kire-kire araq mele bapak-bapak? Yakin kie berat irap nae naq bilin ibu. Berat nae naq bilin ibu. Biase die anget bilan malem dengan bu demen dateng pondok, bu telis jarin mene kan. Jadi ni ie penyebab bu seren berat jarin taq nuntut ilmu jok pondok pesantren. Maka mbe jarin solusin? Hadiri majelis taklim. Majelis taklim niki baun kanak kodeq, baun dengan beleq, baun dengan toaq. Laguq no biasen dengan toaq beisi, nggih. Biasen. Laguq niki ndak ada masalah daripada ite saq ndeq mele ngaji. Ndak ketuah-tuah ngaji wah. Aku ya Allah, laeq pas kebajang. Aku pas kebajang, aku leq aku pameranan semeneq kedoang, poroq kono kan. Baju ketat kedek nggih. Aku leq pas kebajang, aku leq ndeq wah lelo ngaji, leq aku. Ndeq neraq dengan najah, dengan toaq aku leq ndeq hurus. Bu alhamdulillah, nani wah umur ke-16 taun bu aneh. Bu nyesel, kadi kaq tulak malik jadi dengan bajang, jaq mele kebajang bukaq pasu. Alhamdulillah, tebeng ite tobat umur 16 taun. Serian ite jari mantan pendose daripada jari mantan ustaz atau tuan guru. Lamun ite jari mantan pendose, berarti mangkin ie solah. Innallaha tawwabun rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ie terima tobat ite. Ie Maha Kasih Sayang tipaq pelungguh sami. Lamun ite mele tobat. Niki saq pertame nggih. Al-ilmu qabla syuru'ihi. Ite taoq ilmu seleq teman gaweq. Syarat saq kedue amal niki bun teterima. An-niyatu inda syuru'ihi. Au qabla syuru'ihi masih bau. Ite beniat sendeq teman begawean atau ketika ite begawe amal. Jadi napi sebab? Isa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun bersabda, ya, "Innamal a'malu binniyat," ya, "wa innama likulli imri'im ma nawa." Sampai-sampai para ulama napi base, eleq masalah niat doang dia sudah mencakup daripada sepertelu agama. Eleq masalah niat doang niki sudah mencakup sepertelu agama. Napi mele pegawean, pasti butuh niat. Sembahyang zohor pire rakaat? Empat. Sembahyang asar pire rakaat? Empat. Napi toq beden? Niat kance waktu taun tegaweq. Takut care tegaweq ie pade. Begitu juga bejekat kance besedekah. Mbe lebih afdal zekat kance sedekah? Deduaq ni afdal. Lamun zekat perkare wajib, lamun sedekah perkare ni perkare sunnah. Laguq pade entan ite ya gaweq jekat atau gaweq sedekah niki kadu barang. Entah no kadu kepeng, entah no kadu beras, entah no kadu apapun. Lamun jekat, misal kadu harte, atau kadu kepeng, atau kadu pade. Pade tetap berebing. Tapi yang membedakan niki napi ni? Niat pas ite gaweq. Jadi niki saq penting. Lalu ente ngaji. Lalu ente ite lalu nuntut ilmu. Innamal a'malu binniyat. Napi niat tejulu? Apakah dateng lalu ngaji niki mele tetaoq jadi dengan penter? Nah, apakah ite lalu ngaji niki adeq saq tehormatin siq dengan? Ha. Mauq, mun niat tergantung niat. Ini mauq tehormatin siq dengan, laguq belum tentu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ite lalu nuntut ilmu, adeq tekene jari ustaz. Salaq niat. Aku nane mele kelalo pondokan anak. Bagus, alhamdulillah. Ape niat pondokan anak? Lemaq ie adeq saq tehormatin siq dengan-dengan ni. Ndeq saq teremehan laloq siq dengan-dengan ni, aku mondokan anak. Kenaq ape ndeq niat? Ndeq kenaq. Jari niat duniawi doang lain tulak. Barang saq fanaq doang lain tulak niaten. Ndeq naraq kene. Nah, niat niki saq harus telurusan. Ya, harus telurusan niat ni. Napi pun pegawean saq solah. Napi pun pegawean yang baik. Yang dikira atau yang dianggap baik di dalam agama Islam niki, tentu baik menurut manusia, belum tentu baik menurut agama. Laguq baik menurut agama sudah pasti baik masih untuk manusia niki. Niki jari perbandingan ke ibu-ibu. Baik menurut ite belum tentu untuk ite baik menurut agama. Berembe contoh? Bedoe pelungguh sami kepeng. Kepeng side saq nine atau ibu-ibu jari bendahara. Jadi bendahara. Sai saq jadi kepemimpin, suami. Suami lalo boyaq kepeng, biasen seninen tegel. Nah, coba ibu-ibu araq saq ndeq tegel kepeng semamen teh. Biasa jaq rata-rata senine doang tegel kepeng nggih. Soal curiga laun. Lamun semame tegel kepeng, bahaya laun. Mun tegel kepeng, ye saq lalo. Ojok saq kedue lain laun. Ha, lebih aman tetegel kepeng isiq senine. Tiang pun masih tetegel isiq bendahara masih. Si ibu entegel. Lamun ye saq mesti jadi tuan guru lah, ye saq boyaq-boyaq senine malik jok luah ulik tekene. Akhir nyetor temasih ite bilang jelo kan. Nyetor temasih jok senine. Nah, yang jadi pertanyaan adalah, nggih, yang jadi pertanyaannya niki adalah, saq jadi pertanyaannya niki, nah, pelungguh mangkin pegawean solah belum tentu solah di hadapan Allah. Kepeng niki kepeng semame. Ndeq napaq kepeng hasil bedagang pelungguh. Pelungguh teamanahin siq semame untuk tegel kepeng semame. Ndeq napaq ngepeq. Nah, kecuali pelungguh lalo bedagang jok peken, lalo ngumul jok bangket, buq langan hasil keringat pelungguh saq nine, maka hak pelungguh miaq beli kapal siq kepeng niki silaq. Nah, Bu, demen tegel kepeng semame. Bu, dait naq iye, anggaplah hal-hal saq sederhana, ait anggap ni araq dengan miskin. Araq dengan anak yatim. Sedangkan semame wah taq mesen. Deng kanggo kamu beng kepeng jok siapapun ndeq kepeng kene, lamun ndeq araq izin aku. Yo ne nesen semame. Saq nine niki si malakama. Araq anak yatim leq julun, nggih. Atau araq dengan butuh isiq kepeng. Ketika lamun taq besedekah jok dengan fakir miskin saq sangat butuh siq kepeng ni, bagus ndeq? Bagus pegawean solah niki. Laguq bagus menurut ite siq solah angen tojok dengan. Laguq tidak bagus menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ketika side sugulan kepeng, ndeq meman minta izin jok semame. Araq saq meneh, Ibu-ibu? Araq saq meneh kira-kira? Penoq ni, Ustaz Supardi ni. Penoq nunin, nggih. Jarin perlu mangkin araq akad kance semame. Pelungguh ibu-ibu, nggih. Kakak, sayang yang saya cintai, ngono nggih. Laun araq kepeng niki, yaq nunas, lamun araq anak yatim, fakir miskin, beng ku besedekah kadu kepeng niki, au. Solah-solah enten minta izin. Bu dait, misal fakir miskin, anak yatim, bu mebeng kepeng semame jok dengan anak yatim, silahkan menurut pesan. Laguq lamun ndeq naraq pesan, dendeq yaq gawe. Niki tecontohan pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sopoq riwayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araq sopoq senine semame. Saking siq taat naran jok agame, kance taat perentah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bepesen semame, "Adik yang saya cintai, yang saya sayang, aku ni yaq lalo bejihad, lalo berperang fi sabilillah lawan dengan kafir Quraisy. Sekeq wasiat ku jok kamu. Sekeq amanah ku jok kamu, ndaq bae sugul langan balene. Ndaq bae sugul langan balene. Selame aku lalo berjihad, ndeq kanggo sugul langan balene. Haram hukum sugul. Antih kakoleq juluq baru sugul." Qaddarullah, kemudian semame niki berangkat. Berangkat lalo berjihad. Senine niki antih semamen, kemudian sakitlah dengan toaq. Nah, nane ite yaq lalo jenguk dengan toaq no, ye wajib apa ndeq jari kanak? Ye wajib ni kan setaoq. Atau misal solah napa ndeq aran dengan toaq. Ye lahiran aku, ye beleqan aku secara akal logika. Lah, durhaka engke aku jari kanak yang ndeq perhatian dengan toaq. Laguq siq taat, siq bakti, senine niki tipaq semame. Ha, niki jari kunci surga niki taat bakti tipaq semame. Berembe-rembe tang pacu ngaji sembahyang, nggih. Solat tahajud, zikir, lamun ndeqman araq kuncin langan semame niki rede, rede, nggih, makan ndeqman yaq bau tame surga. Ya siq pulan. Amaq mie sakit tene. Buq boyaq kembe amaq sekali, buq ndeq mendait laun nyengken sakit. Tejawab siq saq nine, "Ampure beleq-beleq niki. Salama kejok dengan toaq. Aku wah tepesen siq semame ndeq kanggo sugul bale ni. Buq salama beleq, maaf kejok dengan toaq ndeq kemauq yaq lalo." Oleq niki. Di hari selanjutnya, beberapa hari selanjutnya, sekarat dengan toaq. Dateng mangkin perwakilan niki jok saq nine niki. Amaq menyengken sekarat tetu ninte kene. Karing naq mate doang, amaq mesendeqman mate mane-mane, yaq mboyaq amaq mesendeqman mate. Adin saq kamu jari anak sendeqman mate, muq mengat anu, amaq meniki sendeqman mate. Saking siq taat, siq bakti jok semame niki kan saq nine niki. Ampure. Tunasan, beleqan, maaf, seribu-ribu maaf kejebak dengan toaq. Uning ketepesen siq semame ndeq ketebeng sugul leq tempat ni lamun ndeqman oleq lalo bejihad. Oleq wah dengan niki dalam keadaan gagal, ndeq mele. Di hari selanjutnya mening mate dengan toaq. Tecabut nyawe dengan toaq. Ya Allah, siq pulan ah. Nane amaq muah mate ni. Buq tunas tali sendeqman tetukaq, sendeqman tetukaq ni, amaq mene. Buq boyaq kembe sekali mane-mane lo siduk. Laguq napi unin, tetep dengan jawaban yang sama saq nine ni. Ndeq mele. Ndeq kemele aku. Unin ketepesen siq semame ndeq kanggo sugul. Akhir ndeq ndait amaq. Sejaq nie sakit, sejaq nie sekarat, sampe nie tekuburan, ndeq niwah dait amaq. Qadarullah, kemudian oleq semame langan perang. Buq telaporan lah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi unin tejawab siq Nabi Muhammad. Sabar saq anak saq nine ni. Sabar siq anak saq nine ni. Siq caren bakti dan taat ojok semame anak saq nine ni. Jadi sebab amaq nie tetamaq jok dalem surge. Aneh. Padahal itu lamun teingat secara logika, nggih. Ha, kaq kanak ni kedurhaka jok dengan toaq. Mane-mane sekali kembe dateng jok dengan toaq muni. Ndeq mele teparan, ternyata beda cara pemahaman kita tentang hal yang baik belum tentu baik di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah majlis taklim yang tiang hormati. Kemudian saq ketelu, Syarat amal niki bunaq bau teterimaq setelah ite ilmu dan kedue niki ni niat saq solah. Saq ketelu niki adalah as-sabru inda syuru'ihi. Besabar ite ketike tegaweq pegawean nike. Karena lamun te ndeq jauq sifat sabar, gaweq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, maka engkah te mele gaweq jari laun. Maka sifat sabar niki harus dihadirkan tipaq tiang pelungguh sami. Dengan napi jengken kerok sembahyang, jengken kerok ie tindoq, ite teweh sembahyang subuh. Tengaq malem dengan nyingken demen kance sine semame, ite bait aiq uduq sembahyang tahajud. Dengan lalo begawean boyaq kepeng, lueq mauq ndeq nuah mele beng sai-sai, ite boyaq kepeng, demen cukup haul kance nisab wajib zakat. Banyak. Ketike dengan demen-demen pengingatan tongkil, nenggih. Pengingatan napi aran, sin kadu tangkung saq ketat, misal, ndeq kadu kerudung berempar-empar, toto lain kadu wangi-wangian. Jari fitnah tipaq dengan saq mame, ampure nggih. Ite saq jari muslimah satati beagame, mun tekerudung, mun tutup aurat. Mbe tetaoq batasan-batasan saq sebue senggitaq leq tipaq dengan mame. Niki butuh kesabaran. Ite ndeq temauq pamer awak. Biase kan saq aran manusie niki, sifat niki demen pamer. Bedowe montor, nyen, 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 gitu ya. Bedowe mobil, bu, nilah. Bedowe awak maraq awak, ape aran, gitar Spanyol, misal, nggih. Bedoen awak saq solah, ai, lalo rias diriq kadu lipis beketat-ketat sampe ndeq naraq ruen lekok, ndeq naraq. Lekok-lekok ndeq naraq, senggitaq ruen selapuan. Berembe ruen saq senggitaq leq luah, ie wah ruen leq dalem. Sampe semeno. Laguq dengan saq beriman, saq solah, lalo ie tutup aurat. Dengan nyingken lalo berleha-leha, lalo kance batur, lalo jalan-jalan, lalo pegawean-pegawean untuk menyenangkan senang saq sesaat niki, ite lalo hadir, lalo ngaji. Maka gaweq ketaatan niki harus ite dengan sabar. Sembahyang tebilang jelo. Lamun ndeq naraq sifat sabar, ite gaweq ketaatan niki engkah te mele sembahyang. Lamun ite ndeq sabar gaweq pegawean selame te irup niki, mungkin engkah te mele gaweq. Maka syarat saq ketelu niki yang harus ada tipaq pelungguh sami niki adalah sabar. Sabar. Apapun niki, lamun temusuhin siq dengan. Lamun temusuhin siq dengan padahal ite gaweq solah, ite sabar. Karena napi? Sabar niki satu-satunya niki tersebut di dalam Al-Quran. Nggih. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang di mana balasannya tidak terhingga, ndeq bedoe batas. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sesungguhnya akan diberikan kepada orang-orang yang bersabar itu kelak pada hari kiamat bighairi hisab, balasan yang tidak terhitung jumlahnya. Di dalam Al-Quran malik, "Innallaha ma'as sabirin."